Dede Korkut Hikayeleri Kanlı Koca Oğlu Kanturalı Oğuz ilinde Kanlı Koca adında gürbüz bir er vardı. Kanlı Koca'nın Kanturalı adında yiğit bir oğlu vardı. Kanlı Koca Dostlar, atam öldü ben kaldım. Yerini yurdunu tuttum. Yarınki gün ben ölürüm, oğlum kalır. Bundan iyisi yoktur ki gözüm görürken oğlu gel, seni ev vereyim dedi. Kanturalı ''Baba, madem ki beni evireyim dersin, bana layık kız nasıl olur?'' diye sordu. Babası cevap vermeyince kanturalı, ''Ben yerimden doğrulmadan o kalkmış, ayağa dikilmiş olmalı. Ben kafir eline varmadan o varmış olmalı.'' dedi. Kanlı koca, ''Oğul, sen kız istemezsin. Bir yiğit, bir kahraman istemişsin. Onun sırtından yiyip içesin, hoş geçinesin.'' dedi. Kanturalı, ''Evet canım baba, öyle isterim. Yoksa varasın cici bici Türkmen kızını alasın, öylesini istemem.'' dedi. Kanlı koca, ''Oğul, kız seçmek senden, her türlü mal yiyecek benden.'' Babası böyle deyince ejderha yapılı kanturalı yerinden kalktı. Kırk yedini yanına aldı. Oğuz'u dolandı. Kız bulamadı. Evine geri döndü. Kanlı koca, ''Oğul, kız buldun mu?'' diye sordu. Kanturalı, ''Yıkılsın o zilleri, bana yarar kız bulamadım baba.'' dedi. Kanlı koca, ''Oğul, sabah varıp öğlen gelmek olmaz, öğlen varıp akşam gelmek olmaz. Oğul, sen malımızı gör gözet, ben sana kız aramaya gideyim.'' dedi. Kanlı koca sevinerek, güvenerek ayağa kalktı. Aksakallı yaşlıları yanına aldı. İç oğuza girdi, kız bulamadı. Dış oğuza girdi, kız bulamadı. Dolandı, Trabzon'a geldi.'' Trabzon Bey'inin olağanüstü güzellikte hünerli bir kızı vardı. Sağlı sollu iki çift yay çekerdi. Attığı ok yere düşmezdi. Lakin bu beyin bir de büyük üç canavarı vardı. Kim bu üç canavarı öldürürse kızımı ona vereyim diyordu. Canavarları yenemeyenlerin başını keser, kalenin burcuna sardı. Böylelikle 32 kafir beyi oğlunun başı burç bedeninden kesilip asılmıştı. Bu üç canavarın biri kükremiş aslandı. Biri karaboğa, biri de kara deveydi. Bunların her biri bir ejderha idi. Burçta asılı duran 32 baş kükremiş aslanla kara devenin yüzünü görememişlerdi bile. Bu anın boynuzlarında can vermişlerdi. Kanlı koca bu kesilmiş başları gördü, canavarları gördü. Korkudan donup kaldı. Gidip oğluma gerçeği söyleyeyim. Eğer hüneri varsa gelsin kızı alsın. Yoksa iç oğuzdan bir kıza razı olsun dedi. At ayağı çabuk, ozan dili çevik olur. Kanlı koca yola çıkıp o ziline vardı. Kanturalı babasının geldiğini duyunca 47 ile babasını karşıladı. Elini öptü. ''Canım baba, bana göre kız buldun mu?'' diye sordu. ''Buldum oğul, hünerin varsa.'' Kanturalı ''Altın akçe mi ister, katır deve mi ister?'' diye sordu. Kanlı koca ''Oğul, hüner gerek hüner.'' dedi. Kanturalı Baba, yelisi Karacins atıma eğer vurayım, kanlı kafir eline akın edeyim, baş keseyim, kan dökeyim, kafire kan kusturayım, kul köle getireyim, hüner göstereyim, dedi. Kanlı koca, Hay canım oğul, hüner dediğim o değil. O kız için üç canavar beslemişler. Kim bu üç canavarı yenerse, kızı ona verecekler. Eğer öldüremezse, onun başını kesip burca asıyorlar, dedi. Kanturalı, Baba bu sözü bana söylememeliydin. Madem ki söyledin, herhalde oraya gitmeliyim. Başıma kakınç, yüzümde utanç olmasın. Kadın ana, "Ey baba, esen kalın." dedi. Gördün mü? Ben bana ne ettim? Oğlana korkunç haberler vereyim, ola ki gitmekten vazgeçer diye söylendi. Kanlı koca burada söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş. Oğul, senin varacağın yerin dolanbaşlı çetin yolları olur. Altı batıp çıkamaz balçığı olur. Ala yılan geçemez, onun ormanı olur. Göklere boy ölçüşen, onun kalesi olur. Göz dikip gönül alan güzelleri olur. Hay demeden baş kesen cellatları olur. Omzunda kalkanı oynayan yayaları olur. Yaman yerlere yeltendin geri dön. Aksakallı babanı, kocamış ananı ağlatma. Kanlı koca böyle söyleyince kanturalı öfkelendi. Ne söylersin, neler dersin canım baba. Bu kadarcık işten korkan yiğit mi olur? Bir yiğide korku vermek ayıp olur. Onun dolambaçlı, çetin yollarını, Tanrı'nın yardımıyla dört nala geçeyim. Altı batıp çıkamayan balçığına kumlar döşeyeyim. Ala yılanların geçemeyeceği ormanlarını, ateşe verip yakayım. Göklerle boy ölçüşen kalelerini Tanrı yardımıyla yıkayım. Göz dikip gönül alan güzellerin boynunu öpeyim. Omzunda kalkan oynar yayasının Tanrı yardımıyla başına keseyim. Belki varırım, belki varamam. Ya dönerim, ya dönemem. Ya kara devenin göğsü altında kalırım. Ya kara boğanın boynuzuna takılır kalırım. Ya kükremiş aslanın pençesinde parçalanırım ya varırım ya varamam. Ya dönerim ya dönemem. Yeni görüşünce yedeğin esen kalın, kanturalı, namusu, onuru için yolundan dönmez. Oğul, uğurlar olsun, sağ esen varıp gelesin dediler. Kanturalı atasının, anasının elini öptü. Kırk yedini yanına aldı. Sıçrayıp cin satına bindi. Yedi gün, yedi gece hiç durmadan Trabzon eline doğru at sürdüler. Kâfirin sınırına ulaştılar, çadır diktiler, yiyip içtiler. Kanturalı, yiğitlerine hünerlerini gösterdi. Cins atına koşturup ağır topuzunu havaya attı. Hızlı koşan atından sıçrayıp indi. Daha topuz yere düşmeden kavrayıp yakaladı. Yiğitlerine söyledi. Ey kırk işim, kırk yoldaşım! Hızlı koşan biri olsa yarışsam, güçlü biri olsa güreşsem. Ulu Tanrı yardım etse, üç canavarı öldürsem güzeller güzeli, sarı giysili Selcan Hatun'u alsam, babamın, anamın yurduna dönsem, hey kırk işim, kırk yoldaşım, kırkınıza kurban olsun benim başım. Kanturalı kırk ile yiyip içerlerken casuslar teküre haber verdiler. Oğuz ilinden Kanturalı derler, bir yiğit kızını istemeye geliyor dediler. Birkaç kafir Kanturalı'ya uzaktan seslendi. Neye geldiniz yiğit beyler? Kanturalı karşılıklı alıp vermeye geldik dedi. Birbirlerine hoş davrandılar. Ak çadır diktiler, ala halı döşediler, akça koyun kestiler, yedi yıllık al şarap içtiler. Sonra birlikte Tekürün yanına gittiler. Tekür taht üzerinde oturmuştu. Etrafında yüz kafir asker vardı. Yüzü de zırhlıydı. Kanturalı yedi kat meydanı dolandı. Geldi. Tekür biricik kızı için meydanda bir köşk yaptırmıştı. Yanındaki ince belli ala gözlü kızlar al giyinmişlerdi. Kendisi sarı giyinmişti. Kanturalı geldi. Kara şapkalı Tekür'e selam verdi. Tekür onu saygıyla karşıladı. Ala halı döşediler, oturdu. Tekür Kanturalı'ya sordu: Yiğit nereden gelirsin? Kanturalı yerinden doğrulup ayağa kalktı. İki yanına salınarak yürüdü. Akallanı açtı, ak bileklerine sıvadı ve Tekür'e söyledi. Karşı yatan kara dağını aşmaya gelmişim, akıntılı suyunu geçmeye gelmişim. Tanrı'nın buyruğu, peygamberimizin sözüyle dar eteğine, geniş koltuğuna sığınmaya gelmişim, kızını almaya gelmişim. Tekür, bu yiğidin sözleri hızlı, eğer elinde hüneri varsa görelim dedi. Sonra askerlerine buyurdu. Bu yiğidi anadan doğma soyun. Askerler kanturalıyı soydular. Kanturalı altın işlemeli, ince, keten bezini beline sardı. Alıp meydana götürdüler. Kanturalı yiğit, güzel bir delikanlıydı. Oğuz ilinde dört yiğit yüzü peçe ile gezerdi. Biri kanturalı, biri kara çekür, biri onun oğlu kırk kunuk, diğeri de boz aygırlı beyrek. Kanturalı yüzündeki örtüyü kaldırdı. Köşkünden izleyen kız bu güzelliği görünce kanturalıya vuruldu yanındaki kızlara, ''Ulu Tanrı, babamın gönlüne bir merhamet verse de hemen nikahımı kıyıp beni o yiğide verse, böyle bir yiğit canavarlar elinde can verirse yazık olur.'' dedi. Bu sırada demir zincirlerle bağlı azgın boğayı getirdiler. Boğa diz çöktü, boynuzuyla bir mermer taşını buz gibi dağıttı. Kafirler, şimdi yiğidi atar, yıkar, serer, yırtar, dediler. Yıkılsın Oğuz elleri, Kırk yiğit bir bey oğlu ile bir kızdan ötürü ölse ne olur dediler. Bunları duyan kırk yiğit ağlaştılar. Kanturalı sağına baktı. Kırk yiğidine ağlar gördü. Soluna baktı öyle gördü. Bağırdı. Ey kırk işim, kırk yoldaşım neye ağlarsınız? Kopuzumu getirin, beni övün dedi. Kırk yiğit kanturalıyı övdüler. Hanım kanturalı kalkıp yerinden doğrulmadın mı? Yelisi kara cins atına binmedin mi? Eğri belli Aladağı av avlayarak, kuş kuşlayarak aşmadın mı? Babanın ak çadırı eşiğinde karabaşlar inek sağır görmedin mi? Boğa boğa dedikleri kara inek buzağısı değil midir? Alp yiğitler düşmanından döner mi? Sarı giyimli Selcan Hatun köşkten bakar. Kime baksa aşk ateşiyle yakar. Kanturalı Bire boğanızı koyu verin gelsin dedi. Kafirler boğanın zincirini aldılar, salı verdiler. Boynuzu elmas mızrak gibi olan boğa Kanturalı'nın üzerine saldırdı. Kanturalı adı güzel Muhammed'e salavat getirdi. Boğanın alnına öyle bir yumruk vurdu ki boğayı arka üstü çökertti. Alnına yumruğunu dayadı sürdü. Meydanın başına çıkardı. Çok uğraştılar, ne boğa yener ne kanturalı yener. Boğa küt küt solumaya başladı. Ağzı köpüklendi. Kanturalı, bu dünyayı büyüklerimiz akılla bulmuşlar. Bunun önünden sıçrayıp çekileyim. Ne hünerim varsa ardından göstereyim dedi. Kanturalı boğanın önünden çekili verdi. Boğa boynuzu üzerine dikildi. Kanturalı boğanın kuyruğundan kaldırıp üç kere yere çarptı. Boğanın kemikleri kırıldı. Hemen üzerine bastı, boğazladı. Bıçağını çıkarıp derisini yüzdü. Etini meydanla bırakıp derisini tekürün önüne bıraktı. Yarın kızını bana veresin dedi. Tekür. Bire kızı verin, şehirden sürün, çıkarın gitsin dedi. Tekürün kardeşinin oğlu karşı çıktı. Canavarlar başı aslandır, aslanla dövüşsün, oyun göstersin. Kızı ondan sonra verelim dedi. Varıp aslanı çıkardılar meydana getirdiler. Aslan kükredi, meydanda ne kadar at varsa kan işedi. Yiğitler, boğadan kurtuldu, aslandan nasıl kurtulacak diye ağlaştılar. Kanturalı onları ağlarken görünce seslendi. Kopuzumu elinize alın, beni övün, sarı giyimli kız aşkına bir aslandan döner miyim? dedi. Yiğitler burada Kanturalı için söyledi. Hanım kanturalı, akçasazlar içinde sarı deriler görüp taylar öldürüp şah damarından kanını emen, kara çelik kılıçtan yüz çevirmeyen, ak kirişli yaylardan korkmayan, sivri uçlu oklardan çekinmeyen, canavarlar hanı, kükremiş aslanı alt eden, ala geyik yavrusuna kendisini ısırtır mı? Alpiyetler savaş günü düşmandan kaçar mı? Sarı giysili Selcan Hatun köşkten bakar kime baksa aşk ateşiyle yakar. Kanturalı, kafirler aslanınızı koyu verin gelsin dedi. Kara, özçelik kılıcını yok ki kapıştığımız zaman ikiye biçeyim. Sana sığındım, cömertler cömerti ulu tanrım. Sana sığındım. Kafirler aslanı koyu verdiler. Aslan hızla geldi. Kanturalı bir çoban keçesini eline doladı. Aslanın pençesine uzandı. Ada güzel Muhammed'e salavat getirdi. Aslanın alnını gözetip öyle bir yumruk vurdu ki yumruk aslanın çenesine dokundu. Aslanın çenesi dağıldı. Boynunu kökünden tuttu, belini kırdı. Ondan sonra götürüp yere vurdu. Aslan külçe gibi yığıldı. Kantralı Tekür'ün önüne geldi, seslendi. Yaren, gel kızını bana ver dedi. Tekür, kızı getirin verin. Bu yiğidi gözüm gördü, gönlüm sevdi. İster dursun, ister gitsin dedi. Yine kardeşinin oğlu karşı çıktı. Canavarlar başı devedir, onunla da oyunu oynasın, ondan sonra veririz dedi. Yardım tanrıdan olunca, beyin paşanın himmeti kanturalıya oldu. Tekür, devenin ağzını yedi yerden bağlayın dedi. Kafirler tekürün sözünü dinlemediler. Devenin ağzını bağlamadılar, yularını sıyırıp salıverdiler. Kanturalı hızla fırladı. Devenin koltuğundan girdi, fırlayıp çıktı. Sarhoş yiğit iki canavarla savaşmış, yorgun düşmüştü. Bu yüzden kayıp düştü. Altı cellat ensesine geldiler. Yalın kılıç tuttular. Kanturalı'nın yiğitleri söyledi. Kalkıp kanturalı yerinden doğruldun geldin. Yelisi Karacins atına sıçrayıp bindin. Ala gözlü yiğitlerini yanına aldın. Eğri beli ala dağı geceleyin açtın. Akıntılı güzel suyunu gece geçtin. Kanlı kafir eline gece girdin. Kara boğa geldiğinde hurhada şeyledin. Kükremiş aslan geldiğinde belini büktün. Kara deve geldiğinde neden kendinden geçtin? Kara dağlardan haber aşar. Kanlı kanlı sulardan haber geçer. Soylu oğuz eline haber varır. Kanlı koca oğlu kanturalı ne etmiş derler. Kara boğa geldiğinde kıpırdamamış. Kükremiş aslan geldiğinde belini bükmüş kara deve geldiğinde neden geçmiş derler. Büyük küçük katmaz söz eder, yaşlı kadın erkek katmaz çekiştirirler. Aksakallı baban dertli olur, yaşlı anan kan yaş döker. Hanım kalkıp da yerinden doğrulamazsan, altı cellat ensende kılıç tutar, birden bire güzel başını keser. Aşağıdan yukarıya bakmaz mısın? Karşına alakaz geldi, şahinini atmaz mısın?'' Sarı giyimli Selcan Hatun işaret eder görmez misin? Sana deve yüzünden perişan oldu dediler bilmez misin? Sarı giyimli Selcan Hatun köşkten bakar. Kime baksa aşk ateşiyle yakar, sarı giysili kız aşkına hu. Kanturalı ayağa kalktı. Beni bu devenin burnuna yapışınca o kızın sözüyle yapıştı derler. Yarın o ziline haber varır, deve altında kalmıştı, kız kurtardı derler.'' Bire yiğitlerim, haydi kopuzumu çalın, beni övün. Yaradan ulu tanrıya sığındım, bir erkek deveden döner miyim? İnşallah bununla başını keseyim dedi. Yiğitleri Kantralı'yı övüp söylemiş, görelim hanım ne söylemiş. Yüksek kayalar başında yuva tutan, güçlü ulu tanrıya yakın uçan, an gölün ördeğini şakıyıp alan, koca üveyik dipte yürürken çekip özen, karıncı aç olsa kalkıp uçan, Cümle kuşlar sultanı kartal kuşu kanadıyla saksağına kendisini bağırtırır mı? Alpiyetler savaş günü düşmanından döner mi? Sarı giysili Selcan Hatun köşkten bakar. Kime baksa aşk ateşiyle yakar. Sarı giysili kız aşkına hu. Kanturalı adı güzel Muhammed'e salavat getirdi. Deveye bir tekme vurdu deve bağırdı. Bir daha vurdu. Deve üstü duramadı, yıkıldı. Basıp iki yerinden boğazladı. Arkasından iki kayışlık derisini yüzdü. Tekür'ün önüne bıraktı. Akıncıların ok torbasının bağı, Eğrinin kayışı kopar, Dikmek için lazım olur dedi. Tekür, Vallahi bu yiğidi gözüm gördü, Gönlüm sevdi dedi. Kırk yerde çadır diktirdi. Kırk yerde kızıl, Alaca gelin odası hazırlattı. Kanturalı ile kızı getirip, Gelin odasına koydular. Ozan geldi coşturucu havalar çaldı. Oğuz yiğidi kanturalının öfkesi kabardı. Kılıcını çıkardı yere çaldı. Yeri çizdi. Yer gibi kesileyim, toprak gibi savrulayım, kendi kılıcımla doğranayım, kendi okumla vurulayım. Oğlum doğmasın, doğarsa o güne varmasın. Bey babamın, yaşlı anamın yüzünü görmeden gelin odasına girersem dedi. Doğrulup yerinden kalktı. Devesini bağırttı, cinsatlarını kişnetti. Geceyi gündüze kattı yedi gün yedi gece at sürdü. Oğuz'un sınır boyuna çıktı. Çalır dikti seslendi. Ey kırk işim, kırk yoldaşım. Kırkınıza kurban olsun benim başım. Ulu Tanrı yol verdi. Vardım o üç canavarı öldürdüm. Sarı giysili Selcan Hatun'u aldım geldim. Haber edin babam bana karşı çıksın dedi. Kanturalı baktı gördü. Bu konduğu yerde kuğu kuşları, turnalar, sülünler, keklikler uçuşuyor. Soğuk soğuk sular, çayırlar, çimenler. Selcan Hatun'un da bu yer pek hoşuna gitti. Oturdular, yediler, içtiler. O zamanda Oğuz beylerinin başına ne kaza gelirse uykudan gelirdi. Kanturalı'nın uykusu geldi uyudu. O uykudayken kızı, beni sevenler çoktur, ansızın at sürüp gelmesinler, tutup yiğidimi öldürmesinler. Akşayüzü gelin iken yakalayıp atamın, anamın evine iletmesinler diye düşündü. Kaygılandı. Kanturalı'nın atına hazır giydirdi. Kendi de zırhlandı. Sürgüsünü eline aldı. Yüksek bir yere çıktı, gözledi. Meğerse tekür pişman olmuş. Üç canavarı öldürdüğü için biricik kızcağızımı aldı, gitti demiş. Kara giyimli, demir zırhlı, atlı yüzü kafir seçti. Gece gündüz at sürdüler, ansızın geldiler. Selcan Hatun hazırlandı, baktı. Gördü ki atlılar geliyor, atını oynattı. Kanturalı'nın üzerine geldi söyledi. Gafil olma, kara başını kaldır yiğit. Ala süzme gözlerini aç yiğit. Arkandan ak ellerin bağlanmadan, akalının yere tepilmeden, Habersizce güzel başın kesilmeden, Alcakan'ın yeryüzüne dökülmeden, Düşman geldi yetişti. Ne yatarsın kalk yiğit. Yüksek kayalar oynamadan yer oyuldu. Yaşlı beyler ölmeden il boşaldı. Kaynaşarak uğraşarak dağdan indi. Sıralanıp üzerine düşman geldi. Yatacak yer mi buldun, yurt mu buldun, oldu sana. Selcan Hatun böyle söyleyince Kanturalı sıçradı, uyandı, yerinden doğruldu. Ne söylersin güzelim diye sordu. Selcan Hatun, yiğidim üzerine düşman geldi. Uyarmak benden, savaşıp hüner göstermek senden dedi. Kanturalı gözünü açtı, göz kapaklarını kaldırdı. Gördü. Gelin at üzerinde giyinmiş, süngüsü elinde. Kanturalı yeri öptü. İnandım, iman ettim. Doğrulamadım. İsteğimiz ulu tanrı katında yerine geldi. Diyerek abdest aldı. Ak alnını yere koydu. kirekat rekat namaz kıldı. Sıçrayıp cinsatına bindi. Adı güzel Muhammed'e salavat getirdi. Kara elbiseli kafirlerin üzerine at sürdü. Karşı vardı. Selcan Hatun at oynattı. Kanturalının önüne geçti. Kanturalı, güzelim nereye gidiyorsun diye sordu. Bey yiğit, baş esen olsa başlık bulunmaz mı olur? Bu gelen kafir çok kafirdir. Savaşalım, dövüşelim. Ölenimiz ölsün, deri kalanımız çadıra gelsin dedi. Bu arada hatun at sürdü, düşmanı bastırdı. Kaçanı kovalamadı, aman diyeni öldürmedi. Düşman yenildi sanıp kılıcının kabzasına kan içinde çadıra geldi. Kanturalıyı bulamadı, bu sırada Kanturalı'nın babası, anası çıka geldi. Gördüler ki bu gelen kişinin kılıcının kabzası kandı. Oğulları ise görünür de yok, sordular. Anam kişi, kızım kişi, tan atarken yerinden doğrulup kalktın. Biricik oğlu tutturdun mu? Habersizce güzel başını kestirdin mi? Kadın ana, bey baba diye ağlattın mı? Sen gelirsin, Biricik oğlum görünmez, bağrım yanar. Ağız dilden birkaç sözcük haber bana, Karabaşım kurban olsun gelin sana. Kız bildi ki bunlar kaynatası kaynanasıdır. Kamçı ile işaret ederek, siz o vayayının nerede bir toz bulutu yükselir, nerede karga, kuzgun uçuşursa orada arayalım dedi. Atını sürdü, yüksek bir yere çıktı gözledi. Gördü ki derenin içinde bir toz bulutu toplanıp dağılır. Hemen atını oraya doğru sürdü. Gördü ki kanturalının atını oklamışlar yüzünü kan bürümüş, durmaz siler, kafirler üşüşür. Kanturalı kılıcını sallıyor, kafiri önüne katıp kovalıyordu. Selcan Hatun, Kanturalı'nın halini görünce içine ateş düştü. Sanki bir bölük kas sürüsü içine Şahin girmiş gibi at sürdü. Kafirlerin bir ucundan kırıp öbür ucuna çıktı. Kanturalı baktı, gördü ki birisi düşmanı önüne katmış kovar. Bunun Selcan Hatun olduğunu bilemedi. hızlı söyledi, Kalkıp yerinden doğrulan yiğit ne yiğitsin? Yelesi kara cinsata binen yiğit ne yiğitsin? Habersizce başlar kesen, amansızca benim düşmanıma giren yiğit ne yiğitsin? İzinsiz benim düşmanıma girmek bizim ilde ayıp olur bire yürü. Doğan kuş olup uçayım mı? Habersizce senin başını ben keseyim mi? Alaca kanını yeryüzüne dökeyim mi? Kara başına atımın eğrini asayım mı? Bire eceli gelmiş yiğit, ne yiğitsin, çekil git. Selcan Hatun, Kanturalı'nın sözlerine karşılık söyledi. Hey yiğidim, bey yiğidim, ahırda kızıl develer, yavrusundan döner mi olur? Kara koçta cin satlar, taycığını teper mi olur? Ağıllarda akça koyunlar, kuzucuğuna toslar mı olur? Alp yiğitler, bey yiğitler, sevgilisine kayar mı olur? Yiğidim, bey yiğidim, bu düşmanın bir ucu sana, bir ucu bana. Kanturalı bildi ki, bu düşmanı basıp dağıtan Selcan Hatun'dur. Bir yanına da kendi girdi. Kılıç çekip yürüdü. Kafirlerin başlarını kesti. Düşman bastırdı. Selcan Hatun, Kanturalı'yı atının ardına aldı, çıktı. Giderken Kanturalı'nın aklına geldi, söyledi. Kalkıp da Selcan Hatun durduğunda, yelisi kara cins atına bindiğinde, babamın ak eşiğine indiğinde, o uzun, ala gözlü kızı gelini destan ettiğinde, er kişi sözünü söylediğinde, sen orada kalasın, övünesin. Kanturalı güçsüz düştü. At ardına aldım çıktım diyesin, gözüm döndü, gönlüm gitti, öldürürüm seni. Selcan Hatun söyledi. Bey yiğit, övünürse er övünsün aslandır. Övünmek kadınlara suçtur. Övünmekle kadın er olmaz. Asla duvağım altında söyleşmedim. Alacayı organ içinde seninle sarmaşmadım. Tatlı damak tutarak öpüşmedim. Tez sevdin, tez usandın. Oğlu tanrım bilir. Ben senin en yakının, sevgilinim, kıyma bana. Kanturalı sözünde inat etti. Yok, ille de öldürmeliyim dedi. Selcan Hatun öfkelendi. Biri budala oğlu budala. Ben alttan aldıkça sen dikleşiyorsun. Gel öyleyse oklama olur, kılıçla olur? Söyleşelim dedi. Atını tepti yüksek bir yere çıktı. Ok torbasındaki doksan okunu yere döktü. İki okun demir sivri ucunu çıkardı. Birini yaya yerleştirdi. Birini eline aldı. Demir uçlu okla atmaya kıyamadı seslendi. Yiğit at okunu. Kanturalı karşılık verdi. Kızların yolu öncedir önce sen at. Kız Kanturalı'ya bir ok attı. Onu korkuttu. Kanturalı Selcan Hatun'un sevgisinden emin oldu. İleri gelip Selcan Hatun'u kucakladı. Barıştılar, öpüştüler. Kanturalı Selcan Hatun'a söyledi: Parıl parıl parlayan ince giysilim, yere basmayıp yürüyen selvi boylum. Kar üzerine kan damlamış gibi al yanaklım, kurum gibi kırk tutam kara saçlım. İki badem sığmayan dar ağızlım, ressamların çizdiği kara kaşlım. Aslan soyu Sultan kızı, öldürmeye ben seni kıyar kıyarmayım. Öz canıma kıyarım, sana kıyamam. Ben seni denedim. Selcan Hatun söyledi. Kalkarak yerimden doğrulurdum. Yelese kara satıma binerdim. Babamın ak çadırından çıkardım. Eğri belde, ala dağda avlanırdım. Ala geyik, benekli büyük geyik kovardım. Yayı çektiğimde bir okla neylerdim. Uçsuz okla yiğit, ben seni denerdim. Öldürmeye yiğidim ben, seni kıyar mıydım? Birbirlerine sarıldılar, koklaştılar. Sonra akboz atlarına binip sürdüler. Bey babasına eriştiler. Babası oğlancığını gördü. Tanrı'ya şükürler eyledi. Oğluyla, geliniyle, kanlı koca Oğuz'a girdi. Güzel yeşil çimenliğe çadır dikti. Attan aygır, deveden erkek, koyundan koç kestirdi. Düğün etti. Soylu Oğuz beylerini ağırladı. Altınlıca gölgeliğini dikip kanturalı gelin odasına girdi dileğine muradına erişti. Dedem korkutu gelip neşeli havalar çaldı, destanlar söyledi, değiş dedi. Gazi yiğitlerin başına neler geldiğini söyledi. Şimdi hani dediğim bey erenler, hani övündüğüm bey yiğitler, dünya benim diyenler. Ecel aldı, yer gizledi. Ölümlü dünya kime kaldı? Gelimli gidimli dünya, sonucu ölümlü dünya. Tanrı'ya yakarayım, hanım, karlı yüce dağların yıkılmasın, gölgelice koca ağacın kesilmesin. Ak sakallı babanın yeri cennet olsun, ak saçlı ananın yeri cennet olsun. Tanrı oğulla kardeştan ayırmasın. Son vakitte ağrı imandan ayırmasın. Amin diyenler Tanrı yüzü görsün. Derlesin, toplasın günahlarımızı. Adı güzel Muhammed Mustafa yüzü suyuna bağışlasın. Hanım hey!